Gazeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Mambia ngiato kwarigania ase ensemo ya magazeti kurigereria aria airo borito tole ime ya studio ya Kisii FM 94.1 enkayo mugusibu na botambiyetane Jacob O Ngeri na nchengoro kwa Eric Nyamweya Nyakundi mbiyole kabisa ndojobokiete yes twachakirege teacher kabisa koboko kwa no mwancho mategali mbwate gazeti ya Taifa Leo na ase page ntangani goteba ebimanyererio bikworokia umurai wensemoske William Ruto yes nigo agenderi konyonsia amache balia bale asububwatani bo mubwa Kenya kwanza ako bakwanera omoske Moses Wetangula na Musalia Mudavadi yes boigo omoske Alfred Mutua gatia bande ekero kurigererwa nga asensemo ya Mudavadi na boigo Wetangula yes kuroro gongorwa Western nonya balete chikura mbaigeti chiri mbaigeti kare nkirike merongo etano ebere igoro yemia na kugota ba 70% kare kurigeria amabagali ali koenanwa ase bunge abara bunge ba Kenya kwanza nabo barochikaine koira ebirogo ange byonsi kare kurigerirwa ensemo ya Western nigo ya nyarete gochora ababunge 10 mubuka gochia se ebunge nense ya Kenya. Okay egambwate ngaseti ya Daily Nation headline yere na Gachagua in charge yes umugano yo nigo murikira ase page ya kanene ya gatano igoro na Gachagua boniganere bono uri in charge yense ya Kenya is now the acting president yes kegera umurai bwense bono iga onigali chinsi chichi abongereza asa matanga go chikomwenia entingana ebako mukomuntu entingana no yakuru kwentingana ya bongereza entingana ya bongereza kabere Queen Elizabeth kabere asinjira yege songo igabuna ndibado gaiga sepechiye chikura chinke njikagire ko chikokorwa asengencho yes abajumbe bari bachore tu asoba mu bwa Kenya kwanza bona babegeta maisa abo gochie ase ebirogo byo waziri ya mbali ndobwa to muntu kuna Didi Nyoro omwempi okiharu na batete anyorekero kyo waziri ndobwa to muntu ko Moses Wetangula ko ibada na cho rumete akaba mu speaker o National Assembly ndobwa de Aden Duale for Garissa right na tete alige anyorekero kibo waziri ndobwate Kimchumba Murkomen oyole omoseneta Were Marakwet yes na baligetie ekero gekyo kibo waziri igobono chikura chinge baise kwegwa mabagaya yo waziri chikura chinge lazima chikwaliganiwa ili konyora onye na baseneta abajumbe kurwa chingongecho eyo na bekunyarikana bono iko mugano yo kwenyora ase page ya gatano na rimo right ase page ya kabere ye gazeti ya Taifa Leo abarai akururo gongorwa Rift Valley nigo bono bamuchikire omurai bwa Azimio la Umoja One Kenya yes Raila Odinga gotigana na konya kokoseria nga tarancherana na ogochika na machibu arwetwe ne kambereka nemense ya Kenya gya Supreme yes asa gotebanga taranchirana kegera gotebanga bar na bagotebanga na ibere chikura ba motebiri tigaso asensemo ya opposition yo kwamereria serikali inde ko babe controls serikali ya omoske Murai William Ruto
by this story eyu ege abagaka banjuli ncheka ikene abagaka bakorwa se ege sakukia bameru yes ebamboleti anchirane okuna chakwa wetu nekigambiro aha aswe kuameria serikali iyo kokuna nero opposition kurusibone serikali ya Kenya Kwanza ama mocho tanya goteba na ati nini anchirane right aswe sense melio kuyameria serikali abande bagoteba nga Raila aritaye aendo mutimuko ekero bagoteba aendo mutimuko omugavana omukoro bwe county ya Nairobi Dr. Evans Kidero yes ni gatebire na ni garokani bimanyirerio byokuganyia gochia ekoira libagaria omusikere ilo dingonye gochikoritaya ase gotebekana ng'atete gochaka chi campaign na chitaro imensi ya Kenya kwimanyekania ende gochia korosi na ireri ibagaria okoira libagaria omusikere ilo dinga sorongorwa narwa Nyanza asa abande boigo bakonya goteba ng'onye bintu bikogendera igara ilo gochikoritaya bakonya kuburi ng'oro chayo ore libageliga bana baro bagoteba ng'a omusike Paul Simba mugavana gwe county ya Kisii yes na baranyare kwera libageliga egento tuligireti nga omugaka Raila Odinga na chikwanja na kwando mutimuko gose bado atendelea kupiga tu siasa personality yangote Jacob ainu kurengana moniane Evans Kidero takonya opposition okuno kwengentura koreki to kwengeina at least Simba ati namutura tebena abakubeke serikali na bakubeke serikali yenye murekere lakini Evans Kidero sijui wakande sijui ya chiga kiechio igoro ye pejeli entangani ekomurekera gaiga omurai bwense ya Kenya muske William Ruto amabagaria ale kwenanwa wose abarai abari konyora ase ebunge nene nige korokana ngebirogo biria bia gutatiga nere wetangula na inde muraita yo ose muraita yo bwe NC gose kiama gia Ford Kenya onyolre ebinge nigo bia chireire UDA una Dr. Boni Kalwale Silvanus Osoro Mosubati Naomi Wago Kuro Marsabit birogo bigatie binde nigo bia chirete ababwatani ba UDA ase gotebekana nga Musalia Mudavadi niga ngere korera bukiriru akoranga yaya twatebete nga kangana intu kangantu anyor nongetari no nyenkemo okay esinga city ya Daily Nation waiguru metenerebo nigo gochikoba omunyakerugo we commission ya bagavana ogocholimwa kwa kante on Saturday yes ase kale kiyo chigafana gia chite for 3 days Saturday kekabaki wa korobo choli woko mochora oyo gochikoba onere omunyakerugo ona ni waiguru otebire na ere sigasiaye niga gochiko make sure na chi county chiekiranirie emeremeri yabo na kwene kiwa matobuya gatie serikali nene ne serikali ye chi county ebo mugano yora chiko enyora ase page ya 10 ya singa set ya The Daily Nation alright ase page ya kane mwancho maligeria mwancho mategererwa mategereri familia yemo korwa chinsemo chi county ya Nyamira iyo mwalimu mwana nare oakwo mworo omwana ore bomugaka Justice Abuga Gesora boigoro mwalimu bweskuru ya Nyaigesa mwana nare oakwo mworo bwango iga was it on Friday or Saturday elabe on Friday oakwo mworo gagotara iga kurukwa Kevin monto linete pigipigi akacharuka kurwe pigipigi goro agaikana kumwako moro na ndego soe pigipigi goro bwango pigipigi elie gatama ndonge kengeria penalty gali chizemo cha echiro ya miruka ya ono omwana Kevin Nyanumba bwate miaka 29 tato mwabo Justice Abuga Gesoni gagotengo omwana oye tarenge muntu bwate koboko gotambe tarenge muntu olenge mochege yes nonyo bwate ebirengererio chinga kichi nara atwale ebirengereri gete muchandu bwe ebirengereri lakini ndemba muisana sitina kumukwana ndiko nyo bate birenga konyorongeire kobabia bono bate birenga serikali tigaso negatina kuligia barabukonyoro bwene igoro yenganeye baada CPG ya kane ekwera igoro ya
oyo koroseria abana be skuru ya abanyaruka ya St Monica Girls gotuka Trans Nzoia Yes. ni gatamete maiga yugosiarra abana abwa mache amurire maambia Yes. abana abaiga bakamotebe ng'antu tutanyu chae tubikiranga mache aya muriro tusibe Akabasiara. akagechigwa akabasiarera ase batatu batigere tuchingoma chintindi babere batatu bakamenya kwenya gitari abo batatu bonsi babere bakarwalirwa na kuigorwa kero yo matangire abwate chingoma chimbe chumuriro. Okay, gasinga seti ya The Daily Nation meterana lia matanga yoko mwenia entingana ya Bongereza. Ono asinse ya Kenya igoromba twaleta masabo a Thanksgiving yobelimbia mono ase omo British High Commissioner Yes. Jane Marriott atendetie ase kanisa ya All Saints Cathedral imeyomo chio Nairobi ejo kumunyora entingana Elizabeth Yes, yes. Ikagantoligo china ase pechi ya kane tuvokwanda na Rigati now is in charge as Ruto Reeves for UK for Queen's funeral. By the way, omo rai wense muske William Ruto wono nigo lero arachikoba na asabarai bali chimya isano barachwikira na amatanga yoko mwenya entingana ya Bongereza Elizabeth okabere igaiga sebicheye nigoro chako mukwani Rigati Gachagua na kumega yaye no mongino ye First Lady Rachel Ruto woiko Ruto kera kodire kwendeye ekagere nigara chokwana na chotwa chinkwana na Charles 3 Charles yokatato oyibonero le king umuruoti wense ya Bongereza nigo barachiko kutwara chinkwana monere na mega yaye nachiwikira na egikaro ya obwa mubwechinse Yes. gukwanira amang'ana yogokinia obwa Mathias Chinse. Alright. Ase page ya gatana kabire ye gazeti ya Taifa Leo bono birengereri nigo biyangere gocha igoro yo muruberi bwa masomo CBC oyo chinkwana cyagendera ukwanirwa CBC yagendera ose CBC tuguterwale engana erachie gukwanirwa ase mu raibwense ya Kenya muske William Ruto ate bango chorale egetengo getekerache kurigeria nganeye na koranga ki bakonye kwana page ya gatana gatatu buna kwereire igo nga litko lia rero entingana ya kabere Elizabeth yense ya se yo mubwe chinse ya United Kingdom yense ya Bongereza nkweni gwa litko lia rero maiga yogosira kichu kibere kya etire abantu abange babere bakwenda konya kumurigereria Yes. kereri bageri ndiana netwe rero iga nkonyarale kweni gwa senjera ya masikani chinsemo kya Bongereza. Jacobo nachite ukumi kumbe mete ndondoro chitomanya bintu binde lakini tetumanya bategeri baito. Yes. No meta magunja nalala Mombasa ya magunja ye chincho okorana ye chincho meta magunja ya bantu bande bakaga no mundo o Mombasa magunja ali entingane ye Elizabeth amagunja ya Rosetu ekire entingane Elizabeth ali gocha Mombasa na ya Rosetu. Alright. Igone gente kyo kiabeire na kyo mungusomo nene wabatali asensemeri igono ondo bwensi bono Kenya nigire nyora magunja ali ye chincho wetera bono entingana. Alright. Bono entingana eli kare ali gocha Kenya ye magunja ya Rosetu elinde bono como welcome kumwarigania. Yes. Kumwarigania boikeranu na igo abantu ba Mombasa county ya Mombasa anena mono na barombo bwate sababu ya bene Yes. yo kumulera entingana. Alafu gesinga seti ya The Daily Nation aba Kenya mbali babere abale chinas babete bakobwatwa Yes. ase amang'ana y'ekipesa asensemo yobochenu obuyibwe ekipesa babwateni baidino obuyibwe ekipesa ekire 2 billion shillings. Okay. Bono oyo mobo nigo aberega gwanchana mama chayu na nigo arachie okunachu nigo kurachiko kolwa omotienyo motang'ani omwaka ogocha. Alright, nkagete timbuga tiande nganyire tokorega sensemo yega seru gichiko solna bagosolia enda chiko manyomo tegereri aya irobolito chikoraga chinsa ibere kwagachia na lienda chiko manyomo tegereri kero nganyire tokorega
Iga mase mukomunyoki chinsemo chia dondo iga sepechi emeronge na omo ndito kwa bada omorai bwense gusubona omorwoti bwense ya Bongereza Yes. King Charles niga yachikwaliganiya abageni abange kuruchinse ao abarange abageni chilifu yani abageni abaraibe chinse chimya isano Yeah. abarachiwika sense mego eyo wika asa matanga yoko mwenya entingana o kabere bwense ya Bongereza to kusuka motu ndo chopicho alisinje bekire motu ga iga matangazo na bekire singa seti yeye before tutarasweke seruye jiko soli yeah nganchere nkwane gento getekera Alright. muganda getole mega yes in fact abakenya babere bakorera sana igoro y'abantu kwenda chinse cha Middle East na ndege ndo ikabere sa serious issue paka abakenya babere bakuburi serikali tukutira disabal Jones P cho kwenda Middle East right wangu igantu aro cho mwesiko yomo oriko kuna Diana Chepukwe Moi uyu olengense yu chandekete sana wetera saba Somalia bakamokonya gacha Kenya ayerete story mna chandekete yes bono igendi yo gukumi uchakira umwaka w'ekiru ibere n'emirongo ibere nomo 2021 wikaboniga abakenya bakure imeyensi ya Saudi Arabia nigo bali abantu imiyemo kai nigo bali 100 imiyemo igotote ko last year ko last year wikabono iga mwako ase kakio mwako oyomo abantu imiyemo bakure bobe sana bono abajumbe nigo baboldiribu kwenekia ngukora bari umuchando uyo asogwete petition eita yo gutanga abantu bali kogendo Yes. abakenya kogendo gusekorosia machiko ayo ara chikubalinda bete so muntu numotekerio ndi mweso totekerete this is a serious case by the way ekoro komeki ukuna chago kwende nseyu bwati chincha chindonge alright nekene engane eyo Nairobi litase page ya gatatu ya gazeti ya Taifa Leo manyete Eriki Butaka negentekebe na asenjere moyo kwerigeria nere kogera abana baita banyaruka na boigo nonye nabamura sabu kwabira bakurwa ime yense ya Kenya kwenda chinse chisiko kwerigeria yes nane na mono nonye maega ye chinse chia Saudi Arabia chinse mo chia Kuwait chinse chia Bahrain chinse chia Oman ngati ye chinse chia bekirwe red light na abana baita banyaruke kero bachiroro bakonyora mateso aigoro mono yes chinse asenaro raenda arorende totebe nake sana raende onyora abana babanyaruka bamenyete no murembe na kwegwe ngeri yabo no murembe abange babo nkwenda barase umuntu amenyete ase awukorana no mwaka mugima atanya konyora mushahara awukuru mwaka mugima atanya konyora access ya communication gocha kaga gambe n'abantu babonka abatenga yaya bayibuli abana bane musacho na asende mbia koleteki mbuya inde amatesa ari igoro arari na manene igoro mono konyora umuntu agwitwa in fact video clips njere chigo tomo njere umuntu agwitwa chandegete ime ya Saudia abandi bakuruto kurwere egoro bayigoro abandi yabeteli batama wasabali nwe ndagira for some time matuka mange sana umuntu umanya gutama nekero gwatamire matekero gutama bono it means nga tubwate passport yugo chigo kwirana gocha Kenya it means bono kwenda kwemenya njiragete bono ebetereri onge okono chigasi chitanjeiri inde konyorinda endagera so gati yali endo chebunge nene yasabire etete gochigo chenjiko balichiko no kwene kinga ekiombe kirigete neta bakori emirimo ensengima ekianyarire kobeka machiko getase chinse chiga nga ekero abakori emirimo bakorumense ya Kenya kwenda Saudia kwenda Bahrain kwenda Oman kwenda Qatar kwenda Dubai human rights yani nga konyara bale konyora esiko yabo ya gosikwa kwa hivyo sikogete na machikalia y'abakora imirimo gosikwa na gutanyanyaswa nabo igo passport yeri nga kero mwaetanire no rio chieto kodire gasi turiko nyara konyore passport yeri ko biswa ngati ya machikara chiko chenjigwa yes so that onye gwaikira asigete
tutebe omochie A waikira omochie A mwetanire nabo kunyara kuna asa tindi comfortable kobero environment tiri conducive nabo kunganya korwa omochi A oenda omochi B omenye na gukora igasi bia muchando ne bwensi utaiyo lakini ndi njaya taraikira no gusaba kwane no gusemi kwane nkoringa bantu ba mintu nonyo butaka bwaichuye tiga tulibike basuba tubeito tiga tuberega iga twesi yani tiga tuligigazi enchi yo Kenya gaiga lakini tiga tuteme kariaga ke turanyore mbuyo manye tomenye no morembe kubua kwenda isiko kurigia lakini ochandike no maitene kero chandikete na gaiga na into psychological inka gaiga familia yage chandikete abana babo bachandikete banta bange bakorteki bachandikete kuna kuko saba kwanenga machika ya tarabekwa nchiko saba kwane kwale ngaro bantu bagenda isikalia ekiagera bali bachire ne chikofin babekire sandukime bali bachire basaligete metu bali bachire baberi chi balimo abande bali bakwere talia otherwise baendiri kuno no kwene kugalia mbara abange babekire chera galia because umuntu akoteba ngono muibi ondo kubeke chera galia turi kunyara kwegerera kwabelera ali gwatigire familia yawe cyane mete omubaro yimi abantu abakwete imiyemo is according to the Ministry of Foreign Affairs babere bako report but boniga abantu bali bakwete bado batara reported bali chinsi echo bale balecera bale batamete bali nechi passport batanyare gocha Kenya api kwaralire ono egento kentie ndu nabona ba Kenya tetu gutware tamaye chibesa kelie ketubwate Jacobo mede bugusiga ga nuraranchara mede kuraranchara muntu na anywira ngoli agatebara aranchara uri ebiasi uri ritoka na ararire nchara rero tindagireti atigita kuno bukuma igo kelie kobwate anchirana na kyokyo ntutwara tamaye chibesa tetu chibesa chinyinge chibesa chinyinge ngecho cyate mechando uchase njone ndiwe kubuli serikali ngeliyo kaiga onye bawanjira abantu bagende chinse echo babeka machiko arakonya abantu alright na kuigwana ne chinse chiya na kubeko kuigwana by the way ne chinse echo igoro yabakuria mirimo bakuru Kenya alafu ekero monta arure gaiga gosine senyumba e agenda amanyunya ale senyumba e muchando ndwe syokoba umuntu yole omodosi oya okoraki obwati alright I think that would be a solution okay aya mwancho mategereri mwancho murigereria nabo igoriki tedo kurusiga igamenyinkwa mase munkwire asakuru kwa Matayos ime ye county ya Busia orogongo rwa Western Kenya Western ya kawaida ekero musacha asirire andonsi basani bainko imukabali sana bagendaga ali bachikwena na pole kero bachira kwena na pole kwa musubati onyagusira pole bono ime ya Matayos Busia musacha agasire karasira agatiga musubati mayego munyakieni abasani babire bo musacha yosirete barabo bakagenda kupimana na kwene kingani ngokorete ki ngobwate chinguru na asogo pimana omoko endo gotebia mukamare mungomete pole sana ntigitanga ni pole na pole yeiga maremu tuasikaine nere sana ande tuanchaine nere sana kisiri chia echionsi ninchimanyete chinomba kaseino maremu ontebi ni manyete ntuachete mpaka seino chiombe ntuakanete kisiri na mukonyira nene sana onekera arenge moyo ndrebesa yali kuba mina na akonya akarute mistari yali sana inyora maremu tarakoreki taraetine kwa noyo kabenere buno yaruo nero koenda nero kurute mistari sana egento muriki bwe donde yeri tukori arero tatuire tia tumanyinga maega yaba beri kurute mistari ni ngobwete gosingobwete lakini obosemi obonemboria emambi yabono yenga amagana yango kole kanale sana mono ase binyoro byaitu ngomusubati ga omusacha gasirire banta bange bago ebeka mutu frontline sana ekworoke omusubati olinga nonyo musacha okule nabotokoraki nabotokunyara ukulenda na kulende familia lakini gange nene ni uongo mtupu chako botika ngwa neiga
most meta abantu umuntu abagoje by the matanga Mm. akole egasi Mm. lakini kakupimete asa basabati balionyora usaba sacha babakule abasabati bado kibarabake no wenete oligi a decision yokona chayo monyene otebe ndakora by the way tima itiene kigo chiabe kero mweseke ale ubwe miaka emeke ekero mugako yabere gagusira timene kigo chiaba gusia nje sokorra kwane ne wenete otebe sumweseke karomoke otegubona ya singincho oromoke miaka emeke iyana seino okoreki ke erikinga giothe yaona ira na so ina koreki wesi byose pa abana bari abwate bamaremba chei abana bo muna bagutigira atigere ngo atigere into a family bone komotei yega bono tenda kubuli bono kiara bera oyu mwesiko yumetago chikoba faithful etiganda kubuli swali elimo abatigire inwe family adotigire family abana ekara gotigire abana aba no bwata abana bawo ayushua no nyare gosomia abana aba onye maremu bairete skuru asa bairete skuru ngosoma balenga alliance ngosoma bange kizi skuru ngosoma balenga nyamba no nyare ko basoma bono no nyare ko barageria no nyare ko baboya karairaneria na bera bega sana because they are not your children biologically ngakendo ko batigirwa bono sokorra kwa nikero mwesike otiru for wate miaka meke the mwesiko tigo sino 20 years na bera bakagote aike 60 years kale gabu kwanya korra image misi jeiona na nyakora gendika mne bakini nande bamenyire bamenyete bya sana kwarorire igangene neringa no gwesika kwarorire ogwesika kolia self respect area because nagenda so bonyete sigeti bado nabakonywa muno musacho oyo naende ogokwa eratoka ochire onywomirwe no muswati no musacho mungaorero bakorro mutienyo muswati musacho oli okure it means nanda aenda sobo nanda sokebia eratoka konya kwenda basacha bakonya gukwa aso mwakoroche abasacha bali ngara eratoka abwata jako butia ngore nje gukwa naiga singe njukua mbuire tiganteli nako bwa etware kubeka na point kware kubeka kioreri wani point jago chabe chinyige kumbwa tigangwa ne kama gyoka iga omo swati yoyo tigaikara nse na baibuli bo mumuroyo oyo baga gusiga bwa mabwaya bamurigeri monto ndo urabanya ko murinda iyo yabe buya igone ras marigerigwe does it mean na bakurigi arete abatenyi bono muntu family mumanye na umuntu olegari noyo family mumanye lakini teba umuntu yagucha kimumu ngocha koleta ile mechando nje bado tindiko timenye thinking tariko bwate na mangana nawo because manyete it is not a must ngekero umusacha akure umusubati atwara umusacha undi it is not a must, it's not a guarantee. Wonte ndakuboli nako mubwekano omwesiko sino 20 years uyu no mwesiko make sana wono tigango boli ne rasimo ndo hotel korageraye si lazima lakini njarege gondi tokuruga mwawo timbwa tikende ni timbwa tikende nyomba ngai kwaru chibesa watch kogorire ndage wono nyomba mbwate timbwa tiposi lakini mnabo mbwate 50 mbrango ndo hotel yalinde gitiri ya kitu atena naki teli lazima ro which means you can survive with hotel gosena nyomba mwawo asibali boka baraga niyo koraigo njo tinte bidi sponsor nari kwa kwande bona nari kwa china naki asoli uraganie asoli we kuraganie na inde no guancha kwae manyete no guancha kwae because oyo no muntu bwato musacho obwata abana bae igo teri muntu gochiko decide go ne family maiteri go korageriero family ero na matangara ere mbake sana family chinke sana chigo konye kero mwana obasirarie chigo konya gwetere skuru wetera baibuli wetere ndagera kwarorire mbake sana barakoreba nando nyole family gokorabo otherwise tindo chisaba musubati araso kere isiko achikuri gikende wono tigakoro kuna chakwa ebene personal decision lakini ana mangana akorekana enjenarore nona basacha bakwemburana igoro yo musubati musacho yasirete bachire bomerani nari bagotuangana akweri kweri
narorera basacha bakuuma na dharani matanga igoro ng'ayaya inche ganda akonyo mochi oyo bana bantigire mbasomi ninche nabaire skuru ya ne bintu bigokorekana sana lakini nene nche gangia nene naki muntu gasiri tigatura mwesiko yaye yes tigatura mwesiko yaye aya ni gwasenjera ya masikani in fact ebintu biri okora nyagosira naba anda ali asakare nabakorochi yes abona ande konyarekana mubwati bwango sana kiegera amagania gatakore tiki atari amaya komete kende yonse okora abantu bamanya na ngwakanu enseye iwona kero go state go sadi go se mukuma na tarani nini yes kora personal decision right umwancho mategereri ayo naro aire obolitasi gazeti ya Taifa Leo chitariki chialere 19 elitkolia Jumatatu mutienyo no yo kianda mwaka buchirwe 2022 nyogete tukonyora enyore gazeti yago ya Taifa Leo unyanyora senjera yo bikiranu nanje nara yo aire obolito asinga seti ya The Daily Nation chitariki niko mina kianda chomwako yo iga o 2022 right no yo September mete boni getorigereti motinyi oikomi kabisa goikanani tukolia mambia chinsabune chigo mwancho mo tegali na bogo mwancho morigere turachiko umena tigatuko ngambia mono asenge njoyo konyechora enka yomugusikisia FM 94.1 nero enka yomugusi na bogo ngendete okumanyana gotebia tonyuganyuga ekeminire kegeraiga no konyora buna tekire aiga no kuimanyeria na ogosemigwa na kogokigwa na bogo konyora chingero chingiya chigwansa chigo tononta igokana litkolia mambia turachikumia na sama gazeti ilietane Jacob Ngerie kuchi munyali bari original na Israeli anchengoro kwa Eric Nyamweya nya kundi to mena semese mangana maya mbia mono ayo narairo borito asama gazeti aseritukoria rero ayo narairo borito asama gazeti aseritukoria rero ayo